Mayat itu punya utang atau tidak? Maka ditanya oleh orang kepada kulawarganya. Dijawab, memang ada utangnya. Ya Rasulullah, disampaikan oleh sahabat. Nabi bersabda, silahkan yang lain dari aku kalau ingin menyolatkan akan jenazahnya. Aku tidak ikut selama tidak dibayarkan utangnya. Maka kulawarganya mendangar itu, lalu sepakat membayari utangnya. Baru disampaikan kepada Rasulullah, sudah selesai utangnya. Maka Rasulullah menyumbahyangkan mayatnya. Luar biasa ruginya orang nang mati terhutang kalau belum diselesaikan utangnya. Oleh sebab itu, apabila seseorang meninggal dunia, ada utangnya, wajib utangnya labih dahulu dibayari, baru yang kedua, kalau ada wasiatnya sepertiga diselesaikan, baru sisanya dibagi waris. Diulangi, kalau ada orang meninggal, utangnya ada, kewajiban kulawarga nang hidup pertama membayar hutang almarhum itu. Kalau almarhum ada wasiat, sepertiga hartanya itu diambil, diserahkan kepada apa niat wasiatnya itu tadi. Kalau kada ada wasiatnya, inya nang rugi. Rasulullah bersabda, janganlah meninggal seorang kamu kecuali ada wasiat di sisinya. Jadi kita disuruh sepertiga atau sebahagian, kan sepertiga itu sebahagian dari harta kita itu diwasiatkan. Misalnya umanya atau nak, mun abah mati, nah, duit abah 100.000 buatakan ka langgar, umpama. Nah, itu. Ada kah, Bah, pian punya utang? Ada. Berapa utang pian, Bah? Ada 200, umpamanya. Lawan siapa? Lawan si anu. Nah, itu. Pak mati sidin, bayari dulu 200 nitu, ambil 100 cagar wasiat tadi, sisanya hanyar dibagi. Kalau tidak, kulawarga itu nanti akan sungsal. Sungsal itu bahasa napa? Bahasa Indonesia jua kalau. Sebab sungsal itu bahasa Banjar. Banjar itu termasuk napa? Indonesia jua. Kalau arwah Guru Saman, semua dangsanak sidin lagi sidin hidup, apabila sudah garing, eh, jar sidin, giringi unda. Nggih. Aku ingat banar waktu Abah Adul tu lah. Dul, ingat, giringi unda, jar Guru Saman. Inggih, jar Abah Adul. Ka Saman. Ka Saman. Apabila ulun mati, apabila ulun mati, jar Abah Adul, sepertiga harta ulun, sepertiga harta ulun digunakan untuk kebaikan. Gunakan untuk kebaikan. Nah, ini. Jadi julak nang malajari, sidin nang manarima wasiatnya. Nah, apa ikam? Sakalinya di antaranya harta Abah Adul itu radio nang sudah rusak jua. Ya, tadi hargai jua nih tuh, sepertiganya. Gasan dibariakan lawan langgar, anak yatim, itu pang. Daripada julak tuh memimpin dangsanaknya, jangan sampai mati, sebahagian harta kada dibawa ke dalam kubur. Nang kita wasiatkan itu, itu kita bawa mati. Umpama 3 miliar bisi, semiliar diwasiatakan. Umpamanya mun aku mati jar, nang semiliar ni unjukakan lawan Guru Adul. Umpamanya. Sakali imbahnya mati, Guru Adul bisi Honda bebek. Napa mun urang tadi munjuk wasiat almarhum, nah, artinya semiliar gasan pian. Apa Baik, kan? Jadi nang samiliar dibariakan Guru Adul tuh dibawa oleh almarhum ke dalam kuburnya. Ada nang sisanya ampun urang. Waris urang ampunnya. Kita khawatir kalu pina mati kada sampat bawasiat, lalu kada ada nang tabawa mati. Maka mati ini umpama panyakit disebut panyakit katurunan. Nabi Adam, nah, mati ham ya. Ya kalo. Ya, katurunan. Mudahan nang mandangar hari ini nah, laki-laki bini-bini sadar. Utang bayari, wasiat laksanakan, sisanya hanyar dibagi waris. Adapun mambagi waris, kada bisa dibagi dengan sakahandak. Kalu ai kena uma ada, bini ada, anak laki-laki ada, anak bini-bini ada. Mati nang anak nih, maninggal uma lawan bini lawan anak laki-laki dua, bini-bini sikung, umpama lah. Utang ada jua, wasiat ada jua. Meninggal harta. Lalu bayar utangnya dulu. Selesai. Wasiatnya sepertiga misalnya, selesai. Sisanya. Jadi ujar nang kulawarganya, bagi rata aja sudah. Ii, akur aja jar supaya adil. Nah, nang paling adil hukum Tuhan. Uma saparanam dari harta nang sisa tadi. Bini karena ada anak, sapardalapan dari harta nang sisa utang dan wasiat tadi. Anak nang laki-laki dua, bini-bini sikung, sisanya. Bagi berapa nang sisa ini? Bagi lima. Karena anak laki-laki sama dengan dua anak perempuan. Lidzakari mitslu hadzil untsayain. Sasudah ditarima bandanya, uma manarima saparanam, bini saparlapan. Imbah itu pulang si anak tadi, ya kah, inya masih yatim, ya kah, bagi sisanya git inya, jangan diuna-unai git inya ini. Biar aja liatakan. Nah, nang ini aja nah, si uma lawan si bini nih mun handak baakuran, ya kah? Anu nak ai, ikam kasian sapardalapan aja kadikitan, maka ikam tuhuk maragu anakku arwah, ujar nang uma. Jadi aku mambari ikam nah, sakira sama kita. Nah, itu kada masalah. Tarima dulu, hanyar handak bababarian. Atawa anak nang sudah balig, tarima dulu haknya. Kasian ma ai, pian tuhuk maniakan ulun dan malahirakan ulun, lalu abah mati, ulun banyak, jadi ulun handak mambari pian. Tarima dulu gin sorang, hanyar bari uma. Mambari uma labih lah pada pandapatan sorang, tasarah haja lagi. Tapi hukum dulu dilaksanakan. Urusan nang handak rata-rata tu, bababarian tu biasa aja. Nah, ini jangan sampai hukum Allah Ta'ala dirubah dengan kahandak sandiri. Wasyatmu, yaitu menyebut seseorang dengan kekurangan seseorang itu. Menyebut kekurangan seseorang. Menyebut kekurangan seseorang. Napa, napakah bidang inya tu kan ada kakurangan, kalo disebut kakurangannya nitu, itu kada bulih. Itu syatmu ngarannya, mun asal mana nang bahari telah manyumpahi jar. Wassabbu. Nah, mun kita manyumpahi jua ya, sabbun ini ngarannya. Rasulullah bersabda, barang siapa manyumpahi dua ibu bapanya, maka dikutuk oleh Allah Ta'ala. Bingung sahabat mendengar, adalah orang manyumpahi ibu bapa. Lalu bertanya, "Ya Rasulullah, apakah bisa laki-laki manyumpahi ibu bapanya?" Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Manyumpahi iya akan ibu bapa orang, lalu dibalas urang. Ngarannya inya manyumpahi abahnya." Lagi ja sorang nyumpahi abah urang, disumpahi urang abah sorang pulang. Itu. Dan bermula manyumpahi ini adalah dosa nang paling besar. Macam apa nang disumpahi? Di sini ada hukum. Apabila seseorang menyumpahi orang lain, maka harus bagi yang disumpahi membalas. Harus, ingatlah hukum arti harus. Kada baujung, kada rugi. Ini nang bagus badiam aja udah. Karena walaupun boleh membalas, tapi membalasnya pas. Jangan labihan. Nang biasa membalasnya rajin labihan. Sebabnya anu imunisasi nih pang kebanyakan. Kada boleh menyebut seseorang ya ahmak. Eh, si tolol. Kada boleh. Nah. Banyak banar lah. Muntung ini kita, ya Allah, maka ilat kada batulang. Mudah lah. Sedikit-dikit kadang-kadang bini dipadahakan. Dipadahakan napa tah? Dasar tambok. Umanya nini jar. Tambok tu napa artinya tambok? Ya bungul jua. Dasar tambok nini jar. Bapuluh kali dipadahakan sudah, ya kada bisa jua. Tambok banar jar, berapa kali sudah. Bini dipadahakan tambok. Untung mun bininya tah kada imunisasi. Baranai ja, baranai ja. Mun takana nang rahatan naik sapaneng jua. Bisa mangantuti. Ya zalim, hai urang nang kada adil. Dipadahakan kada adil. Kalau ya misalnya tabalujur takdir nah, bamadu, datang nang laki, tok tok tok, siapa? Ujar nang bini. Aku, ayang ikam, ujar si laki nih. Eh, nang mereng sebelah nitu, jar. Artinya nang kada adil tah. Nah, padahal jar nang laki, kaya apa lagi aku? Nang kaya apa lagi? Asa habis utak sudah. Nang supaya sama tah. Tapi nang ngaran aku manusia, serba terbatas. Jangan berubahlah umanya. Sasudah kita sama-sama sudah tuha ini, rambut kita karena stres jadi bauban. Buktinya, tuh rambut sabutingnya kada bauban-uban karena inya kada pernah stres. Nah, sadang aku sudah bapikirnya supaya rata, sadang sudah. Cuma ngaran serba terbatas. Hanyar aja ikam bisa bapadah lawan aku nang kaya ini nih, madahakan aku kada adil, hanyar aja, dahulu kada. Apakah karena aku sudah tuha? Atau adakah orang lain yang mengumpat-umpati urusan kita? Atau gerangan apakah yang terjadi? Lupakah engkau dengan kenangan manis kita? Misalnya, katalah. Wal la'nu. Nah, ini mangutuk. Kada boleh jua mangutuk. Walaupun yang dikutuk itu binatang. Misalnya, urang batunggang di kuda. Kanapa kuda ni nih? Sudah jua digeritiki buritnya, kada mau balaju-laju jua, malah tabahera. Umpama, lalu dikutuk, bangsat nini. Nah, iya tak. Ya, kesarikan lawan kuda tadi. Atawa kucing. Bah, banyak banar muntung kita lah. Kucing. Inya sudah emosi tu kucing gin. Rahatan mambanam iwak. Lengah sedikit aja. Kucing tu guring aja. Guring. Jadi dianggap nang mambanam iwak ini kan urang guring ini kan udah kesah. Padahal matanya aja nang guring, hidungnya bangun, mancium aja lawan iwak. Banyak lengah, bukahamnya membawa iwak mereka. Napa ada nang ngaran manyumpah pisau, mambawakan parang gayang. Sakumpul cing ai jar. Kucing disumpahi. Nah, atapa parut, parut kita jua. Bangsat banar parut nini jar. 15 ikung paurutan sudah. Sampai nang paling harat dikaluasi alal, kada mau baik jua. Rasa bangsat banar parut unda nini jar. Nah, iya jua tu, iya jua. Pokoknya manusia apabila emosinya sudah limpat batas, sudah dosa kada kawa lagi diukur ganal dan banyaknya. Sepeda minta jua. Sepeda. Mbah ditinjak karekot, jarnya. Mbah ditinjak karekot. Mbah dinyalai paja. Benyala-nyala setumat paja. Napanya ngarannya itu? Nang di higa nitu nang rajin kena ka ban kah? Jinamo, jinamonya suak. Sakalinya turun maninjak, jinamo bangsat ini. Sakit kada apa kada inya. Ampas ja ikam jinamo tu, inya kada marasa sakit apa. Sorong maka am nang manyepak nang biru batis. Jam tangan minta jua. Bilang tolol banar jam ini jar. Tuhuk banar sudah jar. Unda mintu-mintuakan kada mau hidup jua jar. Urang pukul 5 hingga pukul 12 terus. Makanya warisan cucuk banar arwah bapa mewarisakan jam nang Abu Jahal ini jar. Pulang nih sampai ke arwah tabungkar kubur sidin. Misal banar aja talah. Kacamata mintu jua. Cucuk banyak kacamata ini jar. Urang baandak di mata, git sorang baandak di hidung. Kada mintun. Jangan disumpahi makhluk Tuhan. Au jamadin, atawa nang kada berruh. Sama ada binatang atau nang kada berruh. Ya kalau kacamata, sepeda tadi. Jangan mas sekali. Bilang hapus sama sekali asin ini jar. Kada dingin-dingin sama sekali. Maka sudah pol. Iya aja tah lah. Iya aja tah. Hah? Disumpahi bilang hapus jar. Bilang hapus jar. Hah? Jadi kita nih muntung bilang banyak banar macam-macamnya. Au insanin, apalagi manusia. Dasar nyawa ini nang jar. Dasar membebet abah nyawa jua jar. Nya kesarikan lawan anak lah. Membebet lawan abah nyawa nih jar. Ujar umanya. Hah? Kasian anak kujup-kujup matanya. Mun kada kujup-kujup jua apa-apa. Kasasiur lah. Nah, jar anak. Mbah, dipadahakan bebet. Biasa ngaran bebet itu kan ayam kalu lah. Ini manusia dipadahakan bebet. Jeneng anak. Kujup-kujup kasian. Nyawa-nyawa jua. Nang dilajari kada mau paham ini jar. Tambuk ini jar. Aduh. Mun ada bisi guru kaitu cari nang lain aja. Wa kullu dzalika madhmum, semua yang di atas itu adalah sangat jahat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-mu'minu laisa bila'anin." Cirinya orang ada iman sama sekali tidak pernah melaknat makhluk Allah. "La tala'anu bila'natillah wala bighadabih wala bijahannam." Jangan kamu menyumpahi orang dengan laknat Allah ini. Mudahan dimarahi Tuhan. Kada boleh. Atawa jahanam ini jar. Atawa misalnya ada anak kah, cucu kah, nang pina disuruh-suruh tapi pina layat, disuruh layat, kada tapi mau disuruh, bala ini jar. Bala ini jar. Inya layat banar disuruh bala ini jar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan-jalan bersama seorang laki-laki. Laki-laki ini ada di atas tunggangannya, yaitu seekor onta. Kemudian laki-laki ini melaknat akan onta yang ditunggangnya. Sarik lawan onta nih, sarik, lalu menyumpahi. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hai hamba Allah, janganlah engkau berjalan bersama-sama kami di atas onta yang sudah dikutuk." Mintu Nabi menagur. Kan inya bejalan sama-sama Nabi. Inya di atas onta. Ontanya dilaknatnya, ujar Nabi, "Ikam jangan bakawal aku. Sabab onta ikam ini mambawa sial." Ilah kita nah. Lamun kada bapander pang muntung, misalnya urang menembak burung, sakalinya pak mangatek itu nah, pelornya kada kaluar, kan sinapangnya rusak kalu ngarannya. Kada bapander lagi, cuma marangut. Lalu sinapangnya itu dihamputakannya, dibuangnya, itu alahan pada mangutuk lawan muntung itu. Mun nang kawa aja dijual-jual, dibaiki dah, kenapa jadi dibuang? Nya biasa kalu sudah urang panyarikan nang ya. Ngalih ai kah. Mintuha talah babuat di jukung. Lantaran jukungnya nini miris, babaran mintuha nang ditunjul. Kasian mintuha, kada bisa bakunyung. Ngalih banar urang panyarikan ni, ngalih banar. Mambaca Fatihah haja munnya panyarikan lain nang suaranya. Bismillahirrahmanirrahim. Kanapa kata jadi nang kaya itu, bismillah kalaparan kah ta? Apakah mesti ada ta dorongannya ta? Ada kalainan. Kanapa Nabi jadi bersabda nang kaya itu? Karena Nabi Muhammad tu kada katuju dan Nabi mamadahi, jangan nang kaya itu. Tatapi bulih kita mangatakan laknat Allah atas orang zalim, laknat Allah atas orang kafir. Boleh kah? Boleh itu. Kalau urang zalim, urang kafir, boleh kita mangatakan laknat Allah atas mereka. Itu boleh. Tapi menurut Imam Ghazali, lebih baik membaca subhanallah. Di antara dosa lidah lagi, wal istihza'u bil muslim. Maulu-ulu orang yang membaca dua kalimah syahadat atau orang Islam.